Dan za danom 12 sati vrijedno rad, vjesno vrijedno dostoj rad. Da zaboravim na rad, godine su prolazile na niza i sve već završen rad. Uvo svjetove savije, šta ću tome, nema ništa, tu sam sebi život stvorio. Kako tome na par dana moj sred me govorio, došao sam dole. I moj sve u najboljem redu, dok nisam htio koga pravine grođaka jedu. Gdje su najne, gdje si vedu, evo kaže moj sam sad ako da uvijek krenuo. Sam se širom jedno šta me zezaš, mama je živa šta ti to ne znaš. Dođe mi sebe, zašli čestite naše, došli mi na oči, radi me vjedo moram do nje doći. Neće moći, rekao moj mi kaže, alma sudala se keru, svi me čeka bedu i tu drugu. Prošle godine moram na čuru, sada mi broj telefona, odmah sam je kao nako. Rekao halo, alma izvini, ja ga nisam nisao. Tako poče razgovor, dva dana smo plakali, jedno drugom sedali, dok smo ovako razgovarali i žive na hinu. Dava je sudbina dira, a kad ništa znači četiri sam sad se reagira. Nisam sada šest, nisam mi se gađao, udala sam se za kjelu, tako mi malo pravo bravo, neke pravo žao, živimo se sutra, evo sad sam tu, čovjek bar danom sad više na ljutu, pa neko šta ću sad, hoće si sad od sutra, sjedi jedno pišemo do jutra, kako ću za ljuta, više stan, kaže zvijete ljudi, pa tišo sam se putem, i sada je počeo ništa, i zetio sam odmah, da vidim šta je to Mercedes, svima mi tišo i maj se ubio. Uvijek se čovjek, a bio mlad, ej! Samo za prvicu društvo. Vike! Šta će mi život kad drugu ljubav Šta?